Zona zona. Hana japada bajaka ensemble. Tolole. Hasi ya refino. Ugbo ke kuhiu ne nanza nguye. Wolo ke kuhiu ne loro nguye le. Kabia Academy peli eya. Ne boto kabia kunun kazando. Tama ngaga dale. Peyeba ne sama wole mbuneze basma. Kabidom yodo no mo dayo. Tami yo dom nyu nguni se pakwa yo. Ngule ze. Ta yo ke puwa pa so do yo nsulumi yo to. Duweli sin dodo kasang bale bawo. Ege akademi nyu to. Eya soro dom nyu nguni se pakwa yo kada. Pele toa petel pua pua te mo kaja pua haenda pele engate haenda po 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 te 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 yo sikuto no yo sese lo ene go yo habio yo habuta go yo sejine bulu jito ne nga yo le lezo haranga ne ehela te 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 sikogo su pawaso turu ne bete bokosi bete lo popo palawe. Ite bayi bio pote mo kajale kanu mo bayi bio ese halwo ya wo ko ro jonne kanu ro te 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 misa no bu kene ya so ko ya te wa ya te bi ya na na ko ya ne bi ya e bayi bere ba kala kese nza mo to le ba zo nu bu lo la bo ku jo ku te kampo nyam to to te la ke be ya we e bere halwo kala ko bayi yembo Kabita mobil, dia tentu dibia, baru tentu diriya, dia tentu dibia. Bikin away nyem, yo yo tentu dibia kabita melele, yo bikin away nyem. Bapa tak bawa bahasa Inggris bawa kena. Oh bapa bahasa Inggris, oh bukan tapi dulu dulu, esu yo tak ke bahasa kita bahasa Inggris, tutum tum sese. Dia wodale toyo kabia. Bati sebale toyo de kuntuk len. Usul melena. Lele buat sepakat se English dom sukulida. English dom nyawa sukulida. Parasi dom nyawa sukulida. Chinois dino koko radio da. Koko ka bombo la bisa kuru sukulida. Tapi nak bayar bina lele kabia nyawa nyawa ye. Elanda na basa blaka msese eserete tacha melise yoduwa rese tite orale haro ekazoro to paye biya haro longo ye tite orale tembe danuma tidale domzu azom sese ta akademi male tutu tukitena eneo sukul kitezo tama wembi ono minister sukul kitezo mte minister ta akademi enesi derwe yembo tanyo rakabile loma sukul kitezo we kara sukul kitezo we tela kera to male tunyo tena sukul kitezo tama ete los chaile Sukul kita sudah ada la bodu di busa. Ne, ente lo ada sese. Te la bodu peso. Ne, kabiale. Te pese sukulida. Ne bawa le ko se bawa lo tom tom na le le tom le bio. Wo bio yo te la ko ne fere fere. Omo ta wo ko sese tu ko ta le de ya te ta lo ko to se tu ko te ke kabia. Ne ti wole na tom le to.